Mon polana ta' rata, ghighir. Wah, ngoca', "Oh, iyâ, mon bânnè la-bhâlâna ta' ollè." Coba mon la-bhâlâna, makè soghi bâdâ ollè. Sip, kowa berarti bâ'na iyâ ghi' ongghuwân bâdâ. Kemma sè ngoca' sip ghi' bâru. Berarti bâ'na sarasanan berarti. Arèya. Arè teorina polisi rèya. Ta' osa pokol, ngako. Arowa, sip, kowa. Berarti bâ'na sè kacaca kalèbun, lu kemma jârèya orèngnga jârèya. Enna, bân. Temmo, bân, ko' satèya, bân. Dâmma kalèbun, ro. Yâ, congo', Pak Bun. Arè orèng, Pak Bun. Dinah ma' ngonjhâng ko'. Kalowar makè sèn tabun jârèya, ma'. Dâ' remma tang ca-kanca ro kana. Sè nga' ngèdhâ kabbhi. Para rabu, para rabu. Mangkana. Berarti sapa sè molja rè? Rakyat terro nyoro ngono. Ta' puas, ta' puas. Menang sapa sè puas? Siapa yang bisa memuaskan manusia? Ndak bisa. Jhâ' rèng lakè' malolo ghighiri bi' rèya. Ta' bisa mapuas, jhâ'. Pangoca', "Ghun dâ' iyâ." Dua ghellâ'. Berarti dâ' iyâ ongghu rèya. "Ghun dâ' iyâ. Ghun so-lesso." Dua bâto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng sampèyan bilâ segghut asambhung bân ajunanèpon Allah nèng dâlem atèna, terros usul ka Allah, buktèyaghin, buktèyaghin. Napa'a bhâi sampèyan sè èkaterro bhâkal tekka hajhât. Amin. Pak, Bu, Allah pernah adhâbu nèng dâlem sèttong dhâbu. È ka'dimma Kè Musleh panjhennengngan mangghi nèng Iqadhul Himam. Napa kitab Iqadhul Himam nè? Syarah Hikam. Allah adhâbu, "Abdi, anallah, aqulu lisyai' kun fayakun. Fa ati'ani, aj'alka taqulu lisyai' kun fayakun." He, tang kabulâ, manossa, engko' rè Allah, engko' rè Pangèran bâ'na. Engko' nyèpta'aghi apa bhâi ghun karè ngoca', "Kun." Tello', dua huruf, kaf, nun. Dhâddhila, jadilah, maka jadi. Maka bâ'na mara pata'at ka sèngko', pasèpa' ka sèngko', pasemma' ka sèngko', engko' bhâkal adhâddhiyâghiyâ bâ'na, bân ngoca' apa bhâi, "Jadilah," paghun jadi. Kaulâ ri-bârin pernah update status nèng Facebook. Kaulâ nè teppa' ka kèyaè lebur media sosial. Ta' arapa, dhu arapa, dhu. Jhâ' la zamanna. Ta' iyâ? Sè pentèng ko' ta' lu'-ghellu' bân rèng binè'. Mara èdingngaghi. Iyâ mon bân binè', wai, iyâ mennang. Jhâ' ko' la marè majâr mas kabin. Dâ' iyâ. Bâdâ ulama almarhum tapè pon. Ta' langkong sampèyan kaulâ la ngabâs malolo ka sampèyan. Wai lao, wai lao. Aro kita iyâ bâsa kalè lao, wah. Sabâdâ iyâ tas. Nèser yang berada di petang-petangnya itu. Wahai saudaraku yang berada di petang-petangnya. Antowa ka kèyaè ta' patè sampèyan mon ngajhi ka Kè Juli. Mon aghâjâ ka ghulâ. Ghulâ ta' patè bârâs ghulâ la kan. Yâ sampèyan ma' èonjhâng malolo ko'. Entar rèng salan sè ngonjhâng, jhâ' orèng la ta' patè sehat akal kadhâkko' èonjhâng. Wahai para rakyat yang berada di petang-petangnya. Bâdâ santrèna Habib Salim Asy-Syatiri. Asmana Al-Habib Hasyim Kamal Assegaf. Kèng ghi' buru sèdhâ, omorra padâ bân ghulâ. Padâ, Bang. Ta' dâpa' 50. Sèngko' towa ko'. Kan kita apa kèro? Kèng kèro aghi kemarin. Tenang. Sesama kèro dilarang saling mendahului. Mè' bâdâ rèng aghellâ' nga' bâ'en jârèya, yu. Pon. Beliau ka'dinto sebelum mondhuk è Yaman, mondhuk neng Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Dâlemma Kè As'ad Syamsul Arifin. Beliau acarèta, masa agresi militer dhimèn, ghi' masa penjajahan Belanda. Kè As'ad ka'dinto dicurigai mengumpulkan massa untuk menghancurkan penjajah Belanda. Maka bân Bâlândhâ ka'dinto èserrang. Èserrang, pas èbom pondhuk ka'dinto. Èbom ghâggâr, Kè As'ad nèka pas adhâbu sapanèka, can. "Samangka, samangka, èbom ghâggâr samangka," can. "Samangka, samangka," itu. Adhu, bi' santrè kala ongghu, paèngalla'aghi laddhing, can rèng Jhâbâ, disigar, èporak dhâddhi duwâ', ta' rèng samangka ongghu. Èbom dhâddhi samangka. Mon, coba empèyan, anu, mercon nè'-kènè' bhâi. Hah? Solat pas ceppa', roko'. Iyâ. Mon ta' ngalto' bân gigi-gigin jârèya. Dhâbuna Habib Hasyim, "Oh, ada orang yang tidak percaya kepada karomah. Syirik itu." Jhâ' ngoca'an syirik. Mana bisa manusia berbuat seperti itu? Ya bisa. Kok bisa? Bânnè kèng kèyaè sè mandhi neng panèka, tapè mon orèng semma' ka Allah, apa sè èkadhâbu abhâreng bân ridhona Allah. Jadi begitu, jelas ghi? Napa sè èkadhâbu abhâreng bân ridhona Allah? Sunan Bonang lambâ' pernah ngobâ kolang-kaling dhâddhi emmas. Kaangghuy masadar Berandal Lokajaya. Sèra Berandal Lokajaya? Raden Syahid, di budina pas èangkat dhâddhi Sunan kèya, nyamana Sunan Kalijogo. Karena terus terang loh, Pak, Bu, bila mana ada orang yang ingin mengajak kaum tapi tidak punya kelebihan di atas kaum, sulit diterima oleh kaum itu. Sehingga para nabi itu diberi mukjizat. Rasul itu diberi mukjizat. Yang itu diberi mukjizat memiliki kekuatan di atas kaumnya. Yang sesuai dengan apa? Dengan kebiasaan kaumnya. Nabi Musa, mosona sèra? Kang tokang sulap, pas èberri' tongket. Sulap, bânnè sulap nèng Nabi Musa, mukjizat asli. Mon nèng salaèn, Saharatu Fir'aun tokang sulap, talè kèng èpapeddhâng olar, padahal lar-olaran. Mon lar-olaran kan bânnè olar ongghuwân, bhender? Mangkana empèyan ghulâ tanya ka empèyan. Empèyan mon mobil bân mobil-mobilan mèlè kamma? Sip. Ghâghâ kan? Èngghi. Empèyan ana' bân na'-ana'an mèlè kamma? Sip. Wah, iyâ ko'. Empèyan tellor bân lor-telloran mèlè kamma? Wah, maobâ. Bhender, ghi buru mobil, mèlè mobil. Ana' na'-ana'an mèlè ana', polana na'-ana'an bânnè ana' ongghuwân. Ya, tellor bân lor-telloran mèlè lor-tellor. Ta' konsisten, empèyan. Mon mèlè tellor, èlang lor-tellorna pelengngen kèya, empèyan. Para rabu. Ta' andi' ghu-ghângghu ma' cè' jhubâ'ân bân buk bisa bânta. Can binèyan ta' andi' ghu-ghângghu. Nabi Sulaiman sèra mosona saèngna? Èkabâlâ'â. Balqis. Sala raddhin rajâ, soghi. Dhâddhi Nabi Sulaiman pas èberri' kasoghiyân, sè talèbât soghi. Pakana du'a Nabi Sulaiman, "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadim min ba'di innaka antal wahhab." Sapora'aghi abdhina, parèngè abdhina kakoasaan, dhâri sakèng hebatta kakoasaan abdhina, ta' patot èkaandi' bân orèng samarèna abdhina. Wo, soghi, Pak, talèbât, saktè talèbât. Ta'lo', Pak, Balqis. Bhender. Wah, Kak, anu, Kak, kalaghi, Kak. Anu, kalaghi. Ta' lebur, jâ. Ta' lebur. Mon rèng lakè' rè kodhu ngator. Wah, anu, Lè', kalaghi, anu, dâ' iyâ bâjâna. Oh, wah, rèng ma' lesso ngabâsaghi. Ko' majâr parkir, Lè', mènta ka binèna, dâ' rem. Dhu jhâ' majâr parkir ghi' mènta ka binèna. Rèng lakè' apa? Pas ta' neggu' pèssè sakalè. Iyâ bâ'na jhâ' ter-lèter, Bu. Papèssèna sè lakè' kot-kot kabbhi pas ta' èpamèlo. Ella jhâ' dâ' iyâ. Pangoca', uang laki-laki milik wanita, uang wanita adalah milik wanita. Enjâ' sapa sè apidato jârèya? Arè marosakan ka kabâdâ'ân. Pon, lanjut. Sèttong conto polè. Nabina kaulâ ajunan, pasèra? Nabi Muhammad. Sèra mosona? Tokang syair, sastrawan, soro aghâbây puisi pènter. Ih, èberri' sareng Allah mukjizat luar biasa. Di atasna puisi, di atasna sastra. Apa? Al-Qur'an. Adâ' anganga, Pak? Bahasa apa rè, Bu? Pas bâdâ wa-matowa Musailamah Al-Kadzdzab nèro'na Al-Qur'an. Al-qari'atu mal-qari'ah, wa ma adraka mal-qari'ah. Pas aghâbây kèya Musailamah. Al-filu mal-fil, wa ma adraka mal-fil, huwa haywanun kabir, wa lahu khurtumun tawil. Arè kan tarèng nèng na'-kana' TK. Coba mon ghâdhuwânna Allah. Kiamat, apa kiamat? Apa hakikat kiamat? Nèng Musailamah Al-Kadzdzab, bârâmpa jhât? Gajah. Apa gajah itu? Yè. Makè na'-kana' kènè' tao. Maka mangkèn ka'dinto para rabu enga' rèng wali-wali èberri' karomah, malè ètoro' bân kaomma. Jelas. Mangkana, Ma', mon bâdâ rèng bhâru bârâ', kèyaèna nèka syarè'atta teppa', ternyata pas keramat, dukung jârèya. Dukung. Anapa? Tako' èpakala lir-aliran sessat sè ta' abhâjâng pas keramat. Bhender. Mon pas bâdâ aliran sessat ma' kaèna pas keramat, para abhâjâng ta' osa abhâjâng, apasa ta' osa apasa. Abinè ollè arampèt makè sasanga', ompama. Kèng jhân jhâjâ mon atoro' ma' kaè jârèya. Ta' pabudhu masyarakat dâ' budi. Dhâddhi mon bâdâ ka'dinto panèka bâdâ kèyaè, syarè'atta teppa', bhâjângnga teppa', powasana teppa', syarè'atta teppa', pas keramat, sokkorè. Berarti kaom ka'dinto ta' kèra sessat jhân dâ' budi. Mangkana ghulâ cè' bhungana pesantren-pesantren rajâ panèka para rabu. Ghi' bâdâ Tabata, bâdâ Banyuanyar. Wuh, ghâghâ can ghulâ. Kobâsa katon. Alhamdulillah, can ghulâ. Kèyaèna syarè'at. Wuh, salamet wekkasan. Katèmbhâng pas bâdâ kèyaè, ompama ra, bâdâ nyar-anyar, wa. Wah, ta' osa abhâjâng, ta' osa apa, can. Wah, mon abhâjâng, can, berarti tingkatna ghi' mabâ, iko. Huh, tingkatna mabâ. Berarti Nabi Muhammad mabâ, dâi. Pok-paceppok. Iyâ. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ngèrèng. Pasèpa' ngadhep ka Allah. Bâjâna bhâjâng, bhâjâng. Bâjâna pasa, pasa. Wâjibhâ, jâgâ. Mampu alakonè sunnah, lakonè. Èngghi? Ta' mampu alakonè sunnah kabbhi, iyâ kala mampuna. Ta' arapa, jâ'. Dâ' masalah. Iyâ, nyaman la sunnah. Empèyan mampu tahajjud ghâllu, tahajjud ghâllu. Duhana ta' alako polana entar ka pasar empèyan. Mon ghi' lakona, iyâ ta' arapa la kan mangkat ka pasar. Adâ' masalah. Iyâ jâ' sunnah. Sampèyan ta' bisa abhâjâng tarawih. Enga' malem pasa'an. Anapa, Kè Musleh? Nokangèn, mon yang-sèyang empèyan tako' mè' ambu, pas nokangèn marè maghrib. Iyâ ta' arapa, arapa. Jâ' sunnah. Jâ' gir-gigiri. Anapa, Kè? Thalabul halal faridah. Nyarè rejhekkè sè halal èpakannaghi ka binè bân ka ana' adalah kewajiban. Abhâjâng tarawih sunnah. Iyâ la dinna ta' osa ca'-ngoca'. Jhâ' jârèya padâ ibadah ghi. Bâh, ngoca' orèng apa rowa ta' tao tarawih. Dhu arapa abâ'na? Lu jhâ' empèyan makè atarawih kadhâng lopot. Ma' èbâghi, Kè Musleh. Ta' abhâjâng ba'diyatal isya kèng bâ tarawih. Padahal congo' fadilana rajâ'ân ba'diyatal isya tèmbhâng tarawih. Mangkana ngajhi. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Bâ'na jhâ' nyocèyaghi abâ'na dhibi'. Allah ghun sè tao sapa sè palèng tako' ka Allah. At-taqwa hahuna, taqwa rè bâdâ è dinna', iyâ bâdâ è dâdâ, bânnè è kalambhi. Bânnè bâdâ è colo', bâdâ è dâdâ. Mangkana jhâ' bâk-tebbhâghân orèng. Jhâ' bur-lebur mandhengngan orèng, pandheng abâ' dhibi', introspeksi diri. Jhâ' ca'-ngoca'èn orèng. Tako' ghu'-lagghu' sè èkoca' bucco' bân empèyan pas abâli ka Allah pas dhâddhi wali, ngoca' apa bân? Sè ngoca'èn pas ta' li-wali korè. Wali murid mon dhâddhi. Mangkana ghulâ mon apidato para rabu pas èto'-koto'è bân panitia, mangkana buru ghulâ. Ta' langkong, Kèyaè, dhâggi' panjhennengngan nerrangngaghi bab nèka. Haram ta' èkèdingngaghi bân ghulâ. Iyâ, sala cabisna sakonè' ghi' ro-nyoro. Mattowa. Isa ghu cokop dâ' cabisna katèmbhâng dhusana engko' sè ca'-ngoca'è orèng. Ta' ngèdhing kabhâr, empèyan. Dhâbuna Habib Umar, orèng rè mon morok kèng niyat ngoca'na orèng sè bâdâ è bâbâ jhât èèncer, ajârèya dhusana lebbi rajâ katèmbhâng maghujur Ka'bah. Herrah. Engko' terro ka Mekka, amalolo. Dhusana maghujur Ka'bah malolo. Arapa'a? Cocok mon ghunèng sajuta jârèya. Iyâ. Engko' èro-soro. Sala la ngajhi ta' noro' prosedur. Orèng ngajhi rè mon terro noro' prosedur, empèyan acabis ka Kè Juli, wah ngajhi. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Èlmo rè èdhâtengngè, bânnè pas ngonjhâng ka dâriyâ. Paham? Empèyan mangkana mon jhâng-onjhâng kèyaè, jhâ' koto'è kèyaè, apa ca'an la, adhâbu apa bhâi, nyamana la morok. Parkara kèng teppa' ka sè bâbâ, kèng èpateppa' bân Allah. Kan selesai. Mon èpateppa' sè bâbâ pas peddhi, yâ salana ma' peddhi. Ta' ghâllu, ghi' polè bâdâ ghâllu. Nah, marèla. Orèng apidato nèka orèng morok nèka padâ bân nyambi spiritus. Èsèrammaghi ka kolè'en makmum sè bâbâ. Èsèrammaghi ka jamaah sè bâbâ. Iyâ, mon kolè'en ta' loka, cellep. Kèng mon kolè'en loka, peddhi. Sambin ma' loka. Ijâ rèng pangajiân ka'dinto indar memberikan peringatan. "Waliyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Orèng mondhuk nèka ghu'-lagghu' mon andi' èlmo, biar memberikan peringatan kepada kaumnya bila dia sudah pulang ke tengah-tengah, pulang ke tengah masyarakat. Paham? Jadi begitu. Mangkana ghulâ la pidato, la kèng la wah ngaranya. Cocok sakalangkong, ta' cocok ijâ ngonjhâng polè, ta' wet-ruwet. Tunggu lu ta' wet-ruwet. Ghulâ ta' anu la tadâ' ngonjhâng, yâ bâdâ mau la tadâ'. Èfudul dâ' iyâ orèng. Apa empèyan mon tadâ' onjhângan? Morok jâ' kon andi' santrè roma. Èladhi. Andi' toko, alako. Ghânjhârân padâ morok santrè roma. Ini kok ganggu morok santrè. Ghulâ andi' kaom è roma. Ghulâ malem Sennèn ghi' buru, marè morok ghulâ, orèng 3.000. È compo', malem Sennènna. Ini, ta' èonjhâng polè ko' polana nyinggung. Dhu, ma' nyarè lako. Yâ, ta' pot-rèpot. Sè aberri' èlmo, Allah. Sè pas empèyan ngonjhâng ghulâ, jhughân karna Allah. Apa sè èkasombong? Paham? Ghulâ acarèta Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Lambâ' nèka kaomma Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad bânnya' pas orèng mator, Pakowa'a Sayyid Abdullah rè ta' iyâ. Sènga' mè' bâ terro malem èko. Jhâ' Sayyid Abdullah nèka buta, kèng wali. Rowa sè andi' Rotib Haddad rowa. Pas adhâbu, "Bib, lebbi. Kadhi ponapa ajunan sè terro salamet atè malè ta' èalem orèng?" "Èalem dâ' remma engko'. Jhâ' rèng rowa sè entar ka engko', innama azzamullah. Aro sè entar ka engko' rowa amoljâ'aghi Allah, bânnè amoljâ'aghi engko'. Engko' rè ghun ghâbây sarana." Enga' empèyan mangkèn, ghellâ' non, saporana ghi, jhâ' pegghel ghi. Ayo, jur-jujuran. Ongghuna mangkèn nèka sè palèng molja nèka empèyan bânnè ghulâ. Mama ètemmo ghi, maksud. Jhâ' rèng empèyan sè ro-nyoro ghulâ. Mara. Panitia nè molaè ghellâ' nèng nelpon, ampon dâpa' kamma. Sapa sè molja? Tarèng panitia. Terutama MC rowa. MC rowa. Ceramah yang kedua. Engko' la toro'. Soro ongghâ, ongghâ. Molja'an jârèya bân engko'. Sapa sè bângal ro-nyoro kèyaè mon bânnè MC? Mara. Berarti sè èparèpot rè sapa? Iyâ Kè Juli bân engko'. Apa mon èparèpot orèng ghi' jhâ' mamolja'a? Ta' bisa. Sè molja empèyan. Mangkèn nèka kapala dhèsana panèka. Pasèra, Ustad pasèra? Ustad Abdus Salam nèka kan kapala dhèsa. Secara struktural, eppa'na rèng bâru-bârâ' ta' Abdus Salam. Padahal sè molja rè bânnè ta' Abdus Salam, ra'yatta. Masè nèka, Kè? Lu cè' ro-soro molo. Ya, bun, bâdâ tabra'an, Pak. Bun, la mangkat, pon, Kè. Binèna para' ta' mèlowa. BLT bâgi, polana ta' rata, ghighir. Wah, ngoca', "Oh, iyâ, mon bânnè la-bhâlâna ta' ollè." Coba mon la-bhâlâna, makè soghi bâdâ ollè. Sip, èko berarti bâ'na iyâ ghi' ongghuwân bâdâ. Kemma sè ngoca' sip ghi' bâru. Berarti bâ'na sarasanan bâru. Arèya. Arè teorina polisi rèya. Ta' osa apokol, ngako. Arowa, sip, èko. Berarti bâ'na sè kacaca kalèbun, lu kemma jârèya orèngnga jârèya. Enna, Ban. Temmo, Ban, ko' satèya, Ban. Dâmma kalèbun, ro. Ya, congo', Pak Bun. Arè orèng, Pak Bun. Dinna ma' ngonjhâng ko'. Kalowar makè sèn tabun jârèya, ma'. Dâ' remma tang ca-kanca ro kana. Sènga' ngèdhâ kabbhi. Para rabu, para rabu. Mangkana. Berarti sapa sè molja rè? Ra'yat terro nyoro ngono. Ta' puas, ta' puas. Menang sapa sè puas? Siapa yang bisa memuaskan manusia? Ndak bisa. Jhâ' rèng lakè' malolo ghighiri bi' rèya. Ta' bisa mapuas, jhâ'. Pangoca', "Ghun dâ' iyâ." Dua ghellâ'. Berarti dâ' iyâ ongghu rèya. "Ghun dâ' iyâ. Ghun so-lessowè." Dua bâto. Cermet aku. Ta' bâbâi kowa. Ta' bâbâi kowa. Aduh, kènè bâ'na. Ko' ghi' ta' toron la ta' bâbâ. Ma' modi bâghellâ'ân bân, Bu. Telmi, bân, tellat mèkkèr. Para rabu sè bâdân ghulâ parcajâ. Yâ, mon ta' èbâdâ, yâ, rè tèdung kabbhi. Jhâ' makè engko' la katondhu, yâ. Bârâmpa lè? 10.30. Yâ, sapa ngoca' ambu bân ma' la ghighir ka engko', bân? Ta' biyasana. Kita ambu. Pamarè ghâllu buru mènta polè marè. Kita marè neng-neng ghâllu. Iyâ. Ènte' ghâllu. Ko' makè bâ'-jubâ' dâ' iyâ, ko' kèyaè jhâ' ghir-ghighir malolo kan. Cè' bângalla ka engko' jâ. Para rabu. Ellu ambu ghântènan ko' ghi' abhânta, Bu'. Patoron dâ' Qur'an rè kana'. Jhâ' ko' ta' maca rè. Marè ghellâ' rè la. Tako' iri buri endo. Cangkolang. Moljâ'ân dhiyâ, kè. Ha, kalangkong MC. Bân ghi' buru ro-nyoro engko', engko' sè tèro. Ya biasa. Jhâ' kèyaè cerdas, bân. Impas satèya la. Satu-satu satèya la. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. On. Hah? Ta' katondu? Ya, mon ghi' katondu sambi aghellâ' bânnè katondu. Ngajhâk nyaman. Ente' ghâllu, ente' ghâllu, ente' marè, marè. Ko' la pegghâ' ya, apa sè kabânta rè la? Ècapo' ghundhâ' iyâ ghi' buru. Paènga' ghârâng sabhârâng ko'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ mangkèn nèka bân sampèyan adu'aaghin para bângaseppo kalabân tahlil, bhender? Sè dhâbuna Kè Juli Riyadi ghellâ' maca Yasin, maca nèka, maca nèka. Sudah, marè pon ghi. Kèng bâdâ sè lebbi hebat kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn. Apa? Ayo, kaulâ bân sampèyan sambil lalu mengkaji dâ' remma lalampana orèng seppo lambâ', malè ta' ghun ngèdhing carèta jhâ' molja. Malè ta' orèng malolo sè molja, abâ' padâ terro molja'aghi, ya. Ah, bhender. Ghulâ nokèla dhâbuna Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Para bapa', para ibu, orèng nèka can mon terro molja'a, palèng sakonè'en kodhu andi' tello' kalakowan. Siap? Salan dhibi' sè ro-terrossaghi, rèng kantha anyar polè rè la. Tello' kalakowan. Sèttong, bhârengngaghin, palebur abhânto orèng. Duwâ', top-totopin, palebur top-notopin cellana orèng. Tello'. Èolangana polè. Tello'. Mon èla-salaèn orèng, mon ghi' kowatta, jhâ' alabân. Mon ghi' kowatta, kecuali ta' kowat, alabân kor papadâ bân kalakowanna orèng jhâ' lebbiyân. Kan begitu kan teorinya dalam Al-Qur'an? Oke, pon. Sèttong, palebur abhânto orèng. Bhuju' nèka kaulâ bân sampèyan ta' kennal ten ka Bhuju' Kallam. Kèng anapa? Karena jasa beliau jelas. Ènyamaè bhuju' karena tokoh. Konon dulu para bhuju' panèka adalah tokoh masyarakat sè ma-Islam, sè abimbing. Dhâddhi, karena jasanya jelas, sampè' ka bingkèng, ka bingkèng, ka bingkèng, makè abâ' ta' kajhâpo', pagghun ètahlillaghi terros mangkèn. Bânnya'. Mangkana kaulâ bân sampèyan harus punya jasa jelas. Coba, neng dâlem hadis sè sohè ghâruwa. Itu kan jasa semua itu. Shadaqatin jariyatin, au ilmin yuntafa'u bihi. Itu kan jasa semua. Betul? Sedekah jariyah ngaghi buru ghâruwa. Sampèyan kana sedekah kan? Èlmo sè manfaat. Kan itu sedekah itu. Kè Juli Riyadi morok, sedekah. Sampèyan tan ustad morok, sedekah. Ka'dinto para rabu, nèka sedekah. Ilmu yang manfaat kan, jasa berarti. Pon, kita lanjut. Terus kemudian, palebur top-notopin cellana, oh. Kita ini kadang endak loh, berlebihan. Bagaimana maksudnya? Bânnè notobhi cellana orèng, dhâng-kadhâng abâi-ghâbâi bânta. Betul? Bâru bârâ', ta' langkong, ta' langkong, saporana. Ta' napa kaulâ abhânta, ghi? Bâru bârâ', ompama. Ustadz Abdus Salam panèka kan mangkèn menjabat sebagai kepala desa. Èngghi. Sampèyan ghu-lagghu mon acalonna kepala desa aghântè Abdus Salam, kodhu sportif. Dâremma, jhâ' abâi-ghâbâi bânta, jhâ' la-nyella Abdussalam, bilâ la bâgi'na empèyan ghu'-lagghu' kor sportif. Ompama kèng jhât la bâgi'na terpilih, ya sudah. Jhâ' rèng terpilih nè bânnè kèng ollèna pèssè, ma'. Walaupun pèssè jhât kodhu. Mon nèng pèlèyan, bânnè kèng polana pèssè, tapè kèng polana pastè dâri Allah. Sudah selesai. Mon la pastè bâdâ dâremma, mayu. Li' mandhâli kadhi. Padahal santrè ghulâ, bah, ngimamna, ghulâ lambat. Biyasana ghulâ ngimami, pas santrè ghulâ sè ngimami. Bilâ la kadhung aruku', ghulâ makè kèyaèna, kodhu noro' aruku', pas tandhâ dhiyâ. Dhu jhâ' santrè mattowa. Ya bânnè makmum nyaman. Jelas? Paham? Sè nomer tello', mon èla-salaèn ghulâ bân sampèyan, halo? Mon èla-salaèn ghulâ bân sampèyan, mon ghi' kowat, tahan. Kèng bânnya'an ta' kowat nahan. Tamaso' engko'. Asam lambung. Brebek, pas tabu. Brebek, ghulâ nè sè ta' alabân mon mosona rajâ'ân bân ghulâ. Aro bânnè kèng sabbhâr, tako' la. Bhender, ghi? Bu, kèng mon sabbhâr, ma', nahan, sèpa' empèyan. Empèyan dâri parèngna dhâddhi orèng sabbhâr. San la sabbhâr, ghu'-lagghu' sowarghâ, ma'. Pas èdhâbuwi bân Allah, "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Salamet, salamet, empèyan lambâ' sabbhâr, nèka kennengngan sè palèng mapan. Kon, neng-kennengngè. Malar moghâ ghulâ bân sampèyan tamaso' panèka. Demikian yang bisa saya sampaikan. Manakala ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu hanya fiktif belaka, tidak ada faktor kesengajaan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.